Hear the conch shells calling through the Pacific skies, from the mountains of Savai to the shores of Upolu. This song belongs to the children of freedom. Before the sunrise touched our sacred ocean shores, our forefathers stood unbroken through the storms of foreign wars. With courage in their spirits and the fire of Samoa strong, they carry generations with the power of one song. The mouse stood like warriors, though their hands refused the blade. Samoa, more Samoa. Through every sacrifice they made, blood and tears upon the road, so freedom could arise. Now the Southern Cross shines proudly in our island skies. Now hear the drums of liberty echo through eternity. The children of the ocean sing tonight. Samoa to light, rise forever free. Voice of our ancestors calling through the sea. Raise the flag of freedom high for the world to see. We are the sons and daughters of Polynesian destiny. From Apia to the villages, united hand in hand, guardians of culture, faith, and this blessed island land. On the 1st of June we sing with pride eternally. Samoa to light, forever we are free. We remember Tupuatama says he's standing brave before the fire. Mataafa and the leaders who carried freedom even higher. For every mother marching, every village keeping strong, His spirit lives within us every time we sing this song. From the pain of Black City, the light of hope survived, and on Independence morning Samoa came alive, first among the islands to reclaim her destiny. Now the whole Pacific is our anthem of the free. Red for the courage of our people, blue for the ocean of our home, white stars shining through the heavens, guiding every child of Samoa. Samoa to light, let the heavens hear, a nation born from sacrifice and fearless pioneer. From 1962 until eternity, the spirit of our islands lives in unity. Samoa to light, sing across the seas for the warriors of freedom who brought this nation peace. On the 1st of June we stand in harmony, proud children, Pacific Sea. Became our freedom, your vision became our future. Long live Samoa, long live the spirit of independence. Peace Warrior Production.
Samoa wai la le basa la le oe inu ole basa. Samoa ya mala le taina le sua le palua vama le sulu tonga ya manatua autupula ngatala huine ya so kasemana ufaali ali malu eti le fa Samoa wana ole nanu fa mole mole so te fi lo malu. Letene Samoa ya mala taina le sua le palua vama le sulu tonga ya manatua autupula ngatala huine ya so kasemana ufaali ali malu eti le fa Samoa wana ole nanu fa mole so te fi lo malu now ya ema wale oto sili awane ya ona olo lua ia sili loto. Mua sorry fa mua ia mua sorry.
tala masasa fole tali ai olo popole tanga maya pusi atua u mafama fana lo fatu na o tango atu leo opo mai oi mabobo fa moe moe. La ufa alongo
Tawhia tauia se tufa ngau sau malo. Oi Samoa, oi Samoa, oi Samoa, oi Samoa, e pea ea, sau fa'afofo mai, to'awhia malie, isi au I tulamie, ua e masani, ile aini usamie. Tansia po ila ulu se va'a ia mato. Ole la male masina olo uanga se toto. Olo upale ua le so'o. Ua matusi ala ufa'a solo. Ele faya so ulo to ae aloita ile fa'alomo. Aurewe kali, soria e te whaanoa noa. Olo ua lofa lena dia ua e loa. Tasi lua tonu whale alofa, ae lima ila utatonga. Ua lavea I o umama, ma o utotonga. Sauia ta eva le I o e ta te nonofo I le mali e o si o loto Auele I e toema salo fua E te tali tonu pe ata sola I maunga Te tani tonu pe ata sola I maunga.
Samoa. Samoa.
O te vi i antu i a te oe. O wana e tali mai i antea. Ua vea fo i oe mo ufaa o le tanga. O le maana tu la fo ina e le tufunga fai fale. Ua fai lea ma maatu li manu au pito lunga. O le mea lea ua fai e le li. O le mea tātou te o fai pe ava ai ai. O le aso le nei ua fai e ova. Ia tātou oli oli ma fia fia iai. Ameni. te whaitawina nei upu mai le whiong pa i ane atua. Tusia perfecto i seia, alon tau pues Faamanatuina o whiong pa i ane atua. Ai tupu mai le lala au po ngai o Iese. E tupu ai fo i le tātupu i ona. E whio mau i ante ia le anganga o le li. O le anganga o le poto ma le mawhauwhau. O le anganga o le whātonunga ma le malosi. O le anganga o le malamalama ma le matau i le li. O le aso foi e tūma iai le pongai o Iese. E whai matanga vai o le nuu. E sa ili ante ia o nuu ese. E matanga o fie foi lona malo o longa. E whātuina foi e ia le tanga vai mo nuu ese. Ma whāpotopotoina e ua tulia o Israelu. Ma o whai e ua whātāpeapeina o Yuta. I tu e whā le lalolangi. Whamanino ma whaamalamalama i le tua. Tātou whaitawina o ana whiong pai. Tu mau i ante ia le vinga nei se ia o le whaavau lama. Amene. O sina upu mo i tātou le nei tā iau. Tō mtawina i le whaamoe moe tā ua o le tātou watu nui e me se fui o le tātou nui. Tātou te whaasoa mai lava i le tusi na whaitawina. O le waloanga i le Mesia malona malo. O waloanga le perfeta sa whaia malona tali tonunga.
ai maise o lona whaatua tuanga o le atu. A fua i le umi ma le vava ma mau tausanga i le whengainga tuai al au perfeta. Ma le whengainga fau le au apostolo. E ma eu lava le ata mai ma le wha maoni o tala tusia a le perfeta. E tupu mai le lala au le pongai o Iese. E a fio mau ia te ia le nganga o le atua. O le nganga o le mawhau ma le poto. Le waloanga poto o le perfeta. Whai mai o le mesia e whai matanga vai o le nuu. E sa ili ia te ia nuu ese. Na te wha poto e o tuli o Israel. Ma toe a mai tonu i la tau o whata apea peina. O le tape nanga whaaloto i whale o le perfeta. E nofo sa au ni eile Israelu. Ma nofo tape na pena eile tangata kerisiana. I le tūlau ele o le tanga vai o le wha o le tanga. Le tanga vai sa i le amatanga. Ua lea mo lou sa o le tonga. Le Samoa sa wha tape a peina. Le Samoa sa wha polonga ina. Le Samoa sa sawa ina. Sa fia maua se mapusanga. Pe tai o lupe mua o tātou tua a. Ma e manui ai o lātou whaiva. O le lala au na tupu mai le pongai o le ainga o le atua. Sa ia sa ili ai le saolo tonga mo Samoa. Ma whātū le tanga vai. O le whailonga o le saolo tonga o Samoa. Mai pua ngā masaua aina. Le Samoa sa whātāpea peina. O nau pū lenga saua papalangi. Pe tai wa toi whapotoina. Wāngiangi ai le tanga vai o le saolo tonga. O le whailonga o le sātau o ke risolo tātori. Na whāsātoroina. Na maliu. Malona i tū na tu i le tau. O whailonga i le tanga vai o le tātou watunu. Ina ia whaamangalo inga le tangata ngasala. Ma le tangata o to ilalo popo. Ia manuia tele lo Tutoatasi Samoa. Se o tātou talo. Ua mātou whemoli mawai le nei tai au i lo whamaoni. O fuafuanga malawa singa lo autala vau e meise o lo watu nuu. Sala lafa atu i ante o e whaftai tele. Lau le leiwe e ta pena i le nei whamoe moe tāua. Whaftai tele lo wang le lei. Saonga le mui i mātou o lelongo ina i mātou ni tala e whanonoa. A ua manuia lo watu nuu manuia fo isi o mātou nenu. Whaftai tele lo wang le lei. Whaftai lo ta pena ina o le saolo tonga o Samoa. Wa aia hei lo watu nuu o baptiso ina i mātou i lo file mu. Whaftai tele le li ie lo wang le lei. Whaftai wa e au maia se loto file mu. Mo i mātou i le nei tai au. Au mātou mawhau ma tepa i le tuana. I nai tua a sa langa ina le to i lalo. O sa loto ai lo antunu o Samoa. Wa mangalo ni o mātou se. Tangatanga sala lava i mātou. Tai o lo antunu se i o lava i ona tangatanu. E se i mātou umalava. Pa mole e lofa whamangalo i mātou. Anga le lei mai le ia wa si le fia le whamoe boe o lo atunu i le nei tai au. Se o mātou Faamanatu le sao nei tua a. Sa lātou whaia le sao lo tonga mo i mātou. Sa lātou te pena ina se whaola tanga mo Samoa. Le le ia o mātou talo i anga le lei mai. Whamanuia lo atunu. Whamanuia le aole malo. Le pale mia e maise le pale mene. O tangata anu o Samoa.
Ia whamanuianga, whamanumole. Whamanuia o mātou ele ma le ngātai whale tua iai lau whānau. Whamanuia i mātou umalama le li. Tātou ma oile nei aso e maiso le whamoe moe o lau outala wa umalo o tunu. Ke diso whaola o mātou ole matatalo tuai. Mau i o mātou lunga o malama umanuia le tamā. File mua ke liso le li ma le whaola. Mafutaina i mātou e lau lavangang pa ia nei se ia o le whaavau lava. Amene, amen. le langi ne ka ulanga mo di ke ka ya ka ko ai pare mai e fa ko ka ko bo be lo le fai ma anga ma ko le ko bo o preskege mal mambalo le ko bo e ka kalo kwai ka ko ngu pau me nge kai ya fio ban ba ka ngai ya sei pai ka ko malu ka ya ya fa nga solo ai fu fu nga au ko bo nge va nga aso ya ma ku kala le mrenga nga fa lo